Piibel on kirjutatud suurelt jaolt metafooride keeles ehk pildikeeles. Selle tõttu pühendangi veel ühe sissejuhatava mõtiskluse teel olemise kõnekujundile. Mäletan lapsepõlvest jutlusi kitsest ja laiast teest. Ja jutluste aluseks oli alati Jeesus ütlus, minge sisse kitsast väravast, sest lai on värav ja avar on tee, mis viib hukatusse ja palju on neid, kes astuvad sealt sisse. Kuid kitsas on värav ja ahtake on tee, mis viib ellu ja pisut on neid, kes selle leiavad. Minu kujutlustes sarnes lai tee Leningradi maantega, nüüd nimetame seda Peterburi maanteks, kus siis uhked punased ikarusbussid kihutasid siia sinna. Raske on öelda, kas hukatus asus siis Leningradi või Tallinna poolel. Küllab siiski Leningradis, sest Tallinnas käisid vanemad õed koolis. Kitsas tee oli aga nagu vana Narva maantee, mis läks meie külast läbi ja mööda ka otse meie kodu ehk palvemaja, Valkla palvemaja väravast, kus minu isa oli pastor ja meie suur pere elas. Sellest kitsast teest sai hiljem minu koolitee. Palvevärav, aga siiski nii väga kitsas ei olnud, aga igal juhul võis palvelas kuulda igavesest elust ja taevariigist. Kuid enne kui vaadelda teel olemisi imelisi võlusid, tuletage meelde teel olemise laiemat konteksti. Kreekakeelne hodos ehk tee tähendab algselt reisimist. Sellega tähistati teed ennast ja ka sellel teel käimist. Hodos kirjeldab nii liikumisviisi kui eesmärki. Hiljem tuletatakse sellest metahoodus, mis kirjeldab tee käimist kui meetodit. See ruumiline moment taandub ja asendub tunnetuse loogilise struktuuri ja korraga. Teel olemine hakkab üha enam kirjeldama teel olemisega kaasnevaid intellektuaalseid muutusi. Metahoodusest kujuneb meetod, ehk õige lähenemine teatud probleemidele. Õige viis, kuidas eesmärgile jõuda. Usklikule inimesele võib see olla Jumalaga kõnelemise ja suhtlemise õige viis. Tee tuleb alati kusagilt ja läheb alati kuhugi. Tee, mis kusagilt ei tule ja kuhugi ei lähe, kirjeldab kaost. Teed peidavad endas nii-öelda ruumi salapärast korda. Sellele hoodusele aga vastandub paatos ehk väike jalgrada, mis kirjeldab teekäija isikliku siseelu ja kujutlusviisi. Minu lapsepõlve jalgrajad asusidki vana Narva maante ja uhke betoonplaatidega kaetud Leningradi maante vahel, millele lisandus hiljem siis see koolitee, mis kodudel muutus muidugi hoodusest paatuseks. Nii palju oli ju sellel 7 kilomeetri pikkusel teel igasuguse huvitavaid asju just tee pervel. 14-aastasena, kui olime vanematega juba Pärnu kolinud, viis minu isiklik paatus mind väga olulisele äratundmisele. Ma õppisin tundma inimest ja Jumalat vahendavat teed.
Jeesus ütleb Johannese evangeeliumis oma õpilastele, mina olen tee ja tõde ja elu. Ükski ei saa isa juurde muidu kui minu kaudu. Siin ei ole see tee enam mingi teooria, lihtsalt mõtteviis, vaid Jeesus isik ise on see tee, tema järgimine on teel olemine. Ja nii saigi minust teeline. Kuid ma ei olnud seal teel üksi. Üle 19. sajandi oli sellel teel enne mind käidud. Sellel teel püüdis käia keset nõukogude aja pimedust ka see väike vapper kogukond, mille nimeks oli Pärnu Immanueli kogudus ja kuhu ma nüüd kuulusin ja tänini kuulun. Vennaskond, mis mind ümbritses, laulis teel olemise laule. Tunneb muret mu meel, nõrken õiguse teel, siiski taevas üks ase mul valmistub veel. Või tee käi ära kardasin kitsal eluteel. Või sel kitsal eluteel küll muret tunnen veel, seal taevas üleval õndsaks ma jään. Mu tee on lühike siin võõral maal, kõik inglid järgest ootvad mind seal. Vot sellised teel olemise laule on see kogukond, et kogudused, keda ma olen teeninud, ikka jälle laulnud. Piibel aga kujunes mulle tasapisi, kes et ajastu vastuolusid tee näitajaks. Võisin koos muisse laulikuga öelda, su sõna on mu jalale lambiks. Selles raamatus räägiti Abrahamist, kes jätis oma isakodu, et jõuda tõotatud maale. Seal räägiti ka Moosesest, kes juhtis oma rahva Egiptuse orjapõlvest vabadusse, aga selle vabaduse hinnaks oli ka 40 aasta pikkune kõrberännak. Aga sellel teel varitsesid ja varitsevad tänini ka ohud. Ja kirikuisa Augustinus ütleb, kirjeldades hea ja kurja erinevust nõnda. Head kasutavad maailma, et Jumalat maitsta. Kurjad aga vastupidi, et maailma maitsta, tahavad nad Jumalat kasutada. Kui nüüd palverändur armub oma teekonnal vankritesse ja laevadesse, siis on ta patu teel, ütleb Augustinus, sest välised vahendid on vaid kasutamiseks igavesse Jeruusalema jõudmiseks. Välistesse vahenditesse ei tohi armuda. Eesmärk on oluline. Need hoiatused ei ole olnud ju asjatud. Uus aeg on asendanudki vaimse kõrguse, vaimsed eesmärgid maiste elamuste eesmärkidega. Hinge otsingud asendavad vaimustunud ekspeditsioonidega maailma äärtele. Palverännakust kujuneb turism. Eesmärgiks on kuldsed rannad ja luksushotellid. Ja lõpuks, kui kõigest sellest ollakse väsinud ja pettunud sellest linnasärast, otsitakse jälle teed maale, tahetakse taas olla metsarabas. Keegi on öelnud, et iga hea rännak toob su kunagi jälle koju. Minu kodu on täna rannaäärsete rannateede ja promenaadidega Pärnu. Kuid vana Narva maantee äärses Valkla palvelas sain ma tuttavaks piibliga ja selle nägemusega teest. See võib olla minu või sinu elutee, oma või võõras tee, inimese või jumala tee, tee, millel jõuad eesmärgile.
Igal teel kohtame ka teekaaslasi. Osa neist, nagu isa ja ema, kõndisid mu kõrval pikka tee. Osadega kohtusin hilisematel elude ristmikel. Koolides, tööl, võõrsil, kodus. Osad olid ammu enne mind elanud. Osadega kohtun piiblit avades. Lõpetan selle mõtiskluse Apostel Pauluse sõnadega. Ma püüdlen eesmärgi poole, Jumala üleva kutsumise võiduhinna poole Kristuses Jeesuses. Ometi, sealt kuhu oleme jõudnud, astugem edasi sama rada. Sõbrad, üks on igal juhul selge. Eluteel käia on hea.